Martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Hata ni Debata di hita i ma na tarsurat di 2 Korintus bindu 3 ayat 2 sahat tu ayat 6, songon on ma hata ni Debata. Hamu do suratnami naung sinurathon tu bagasan rohanami, na tinanda jala jinaha ni saluhut jolma. Ai tanda do hamu surat ni Kristus na hupature hami, sinurat so dohot tinta marhite sian Tondi ni Debata na mangolu i do, ndada tu panuratan batu alai di panuratan daging i ma ateate. Pos do rohanami taringot tusi tu Debata marhitehite Kristus. Ndada tau hami sian dirinami anggo tung mamingkiri agia aha sian dirinami. Sandok sian Debata do hatauonnami. Ibana do patauhon hami gabe parhalado ni padan na imbaru na marhite sian Tondi i, nda na marhite sian surat, ai na mamunu do surat, Tondi i do pangoluhon. I do sahatna. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, songon topik ni minggunta, hamu do surat ni Kristus. Kamu adalah surat Kristus. Molo surat, i ma na sai tagoari suatu sarana komunikasi yang digunakan untuk menyampaikan informasi dalam bentuk tulisan pada sebuah kertas, manang surat perorangan, manang kelompok, manang organisasi. Beragam do memang angka goargoar ni surat i. Alai naeng berengonta, surat adalah alat komunikasi yang dipakai antara seorang dengan seseorang yang dikehendaki memberikan pernyataan, tulisan, surat kabar, harapan, dan banyak lagi tentang angka surat on. Alani satu yang na tahaporseai, surat na nidok ni si Paulus i ma komunikasi na pinangkena, i ma i surat menjadi media ni Rasul Paulus menyampaikan dia ma i angka poda, angka pangajarion, dohot angka sikap, dohot pelayanan, dohot barita na uli, hata ni Debata. I do umbahen na sai jotjot digoari surat. Jala surat 2 Korintus on, i ma na taida sada nangkaning surat panogunoguon, menyampaikan kerinduan hatinya kembali i ma nangkin dalam persekutuan yang luar biasa, na boi patuduhon, memulihkan, menyadarkan, laho paingothon. Alani i do di hamu angka dongan sahaporseaon, i do na taida di bagasan turpuk on. Di bagasan turpuk on bahwa luar biasa na taida dipangke si Paulus do mandok hamu do surat ni Kristus. Molo digoari dison hita i ma songon surat ni Kristus, asal tung tangkas do taida i ma nangkaningan i parsuruon dohot ulaonta patorangkon tu liat portibi on taringot tu barita na uli i. Ai tanda do hamu surat ni Kristus na hupature hami, sinurat so dohot tinta marhite sian Tondi na mangolu i do, ndada tu panuratan batu, alai di panuratan daging i ma ateate. Asa molo tu dia pe hita mangalangka, lapatanna gabe taida ma, hita do surat ni Kristus naeng manghatindanghon Jesus tu sandok portibi on. I do lapatan ni surat ni Kristus. Antong songon i ma nang taida di bagasan ngolunta on hakristenonta i. Di hakristenonta i berengonta do ternyata asa sude di hita memahami. Sadar atau tidak sadar, kita setiap hari, bahkan setiap waktu dan setiap waktu akan menuliskan i ma nangkaningan i sude panjouon, panggilan yang harus kita rasakan. Jala boi dijaha natorop. Setiap orang-orang akan memperhatikan dan membaca. Songon i do na naeng dohonna, bagaimana kita akan terlihat songon tulisan ni Debata. Tontu nangkaningan i molo taida di media-media naeng di partingkian on, media sosial yang luar biasa. Boha do media sosial i na naeng berengonta cara kita menyampaikan na nidokna di na membutuhkan di angka surat na boi dijahit, menyenangkan, na gabe boi mambahen ibana sonang, termasuk do apakah tulisan surat yang bisa kita tuliskan membuat komunikasi yang menyenangkan. I do na porlu di hamu angka dongan sahaporseaon. Ala tung na mansai tangkas do dipaboa si Apostel Paulus turpuk on tu hita, motivasi kita menuliskan itu adalah motivasi kita menjadi i ma nangkaningan di bagasan ngolunta on. Molo dipake si Paulus hata surat i, kita diibaratkan do manang dipatudos kita ini adalah ibarat selembar kertas yang bisa dibaca semua orang. I do na bagas. Setiap orang yang tertulis dalam hidup kita, sikap dan tingkah laku, perbuatan dan perkataan, semuanya benderang untuk dibaca oleh orang lain. Pengikut Kristus, taingot, seharusnya menjadi sebuah surat Kristus. Bukan ditulis dengan tinta biasa, bukan pada dolo batu, tetapi ditulis oleh Allah yang hidup langsung tu bagasan ateatenta i. Dari hati kita akan terpencar hidup kita yang akan mampu dibaca oleh orang lain. I do da. Jika yang tertulis jelek, maka jelek pulalah yang dibaca orang. Sebaliknya, jika yang tertulis adalah gambaran Kristus, orang pun akan membacanya Kristus lewat diri kita. Alani i do di hamu angka dongan sahaporseaon. Molo dipaingot turpuk on pe hita, naeng gabe patuduhon surat i. Memang ba na jolo surat ba i do tapake. Molo laho manjalo uang kuria pe iba na jolo tu natuatua i, ro binahen do surat lewat pos. Asa tor hatop dikirim. Molo masih on, bahkan binahen do diginjang i surat i horas di omak niba, di bapak ni rupani, binahen ma sehat do, pinatorangtorang ma tabuna, alai di toru kirim ma jo omak ningon do. Lapatanna i ma surat i nangkin mangalehon jala komunikasi, memohon komunikasi supaya kita dapat i ma nangkin i perhatian. Molo marhalde pe iba na jolo jatuh cinta, ba binahen do surat rupani. Surat i do binahen patuduhon na holong roha dohot na cinta. Ala salah satu media yang dapat kita pakai untuk menyampaikan isi hati kita. Alani i do di hamu angka dongan sahaporseaon. Molo di bagasan turpukta on pe tu hita, na umbagas na parjolo asa surat na terbuka do hita. Surat yang harus dibaca dari diri kita. Unang be, serong be. Antong surat kaleng. Lapatanna, hansit rohana mangida panditana, tor dohot angka pangulana, tor sai dibaen surat kaleng rupani diparoaroa. Ndang songon i, unang ma surat na paroaroa. Hombar tusi do diajari turpukta on i ma nangkin mencerminkan Kristus, mencerminkan karakter. Alani i do di hita di era digital nuaeng on, kata menjadi surat Kristus harusnya kita ubah di era digital nuaeng, di masa modern on, i ma menjadi email Kristus, Facebook Kristus, Twitter Kristus, handphone Kristus, SMS Kristus, WhatsApp Kristus, televisi Kristus, internet Kristus, dohot angka na asing dope. Ala ingkon baenonta do nang di angka media-media manang angka surat manang di digital nuaeng on, bagaimana kita memakai digital i menjadikan i ma nangkaningan i menjadi surat Kristus yang harus kita komunikasikan, i ma gabe pasupasu sude na tarsurat i, nang angka media, nang angka perkembangan-perkembangan digital di partingkian on. Alani i di hamu angka dongan sahaporseaon, songon surat ni Kristus hita harus mencerminkan kemuliaan Kristus. I do umbahen na didok di ayat 18 di, molo tajaha muse di ayat 18 dipatangkas si Paulus do, disi i ma gabe patuduhon kemuliaan Kristus, supaya kita jangan sama dengan dunia, tapi kitalah wajah atau serupa dengan Kristus. I ma tabona molo gabe songon surat ni Kristus hita, asa hita pe boi patuduhon bohi ni Kristus, membiasakan kita dalam cerminan Kristus, cerminan kemuliaan Tuhan. Sehingga kita harus membaca dan merenungkan firman Tuhan, dan kita dapat dibaca oleh orang lain. Dunia ini ada kemuliaan Tuhan dalam raut muka kita, tercermin wajah atau hati yang betul-betul hidup di dalam Tuhan. Holan dibereng bohinta i adong ma surat na badia di bohinta i. Alani i di hamu angka dongan sahaporseaon, laos mangudut ma ra i do apala na umbagas naeng diajak turpukta on tu hita, asa boi nian hita patuduhon di bagasan ngolunta on sebagai surat Kristus, kita harus menjadi sebuah kisah tentang cinta atau kasih daripada Tuhan. Aha do na naeng dohononna disi di hamu angka dongan sahaporseaon? Asa sian di bagasan ngolunta on, bahwa setiap orang percaya itu memiliki jaminan keserupaan bahwa di dunia ini kita akan menunjukkan wajah atau surat Kristus dalam perkataan dan perbuatan kita. Marhite i ma di hamu angka dongan sahaporseaon, surat itu sendiri meskipun telah menjadi bagian yang dianggap kuno saat ini, tetapi kita masih memiliki kekuatan surat terbuka karena kehadiran kita akan membawa ruang dan membawa perubahan kepada orang lain. Dengan kehadiran kita, jika surat Kristus adalah kita, maka kehadiran kita harusnya berada dalam ruang-ruang yang tak terbatas dan memberitakan kabar baik bagi sesama. Namun susahnya orang Kristen masa kini, termasuk kita ini, kebanyakan lebih senang menjadi email Kristus yang belum dapat dibaca. Tapi kita harus senang menjadikan diri kita bermegah di dalam Tuhan. Karena itu, mari kita belajar mulai menjadi surat Kristus yang terbuka, yang dapat dibaca, yang dapat dinikmati, dan dapat berkat ketika dalam diri kita, kita bersama-sama, yaitu mencerminkan kasih Tuhan. Alani i ma di hamu angka dongan sahaporseaon, sian turpuk on jala sian hata ni Tuhanta, sian ungkapan nangkaningan i, kamu adalah surat pujian kami. Keberadaan jemaat sangat berarti bagi Paulus dan teman sepelayanannya. Keberadaan mereka bisa membantu dan menolong mencerminkan bahwa kemuliaan Tuhan, bahwa pelayanan yang kita lakukan adalah dengan rasa bersyukur, sian haporseaonta, dan terlihat tertulis di dalam hati kita, itu menjadi menuliskan di loh batu yang dapat terus-menerus yang hidup dalam firman Tuhan, sekalipun media itu bisa rusak, sekalipun tubuh kita ini rusak, tetapi firman Tuhan akan menjadi sebuah kekuatan dalam diri kita. bersifat terbuka untuk umum, yang dapat dibaca oleh semua orang. Keberadaan kita menjadi saksi bagi orang percaya. Maka jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan, karena dari situlah terpancar kehidupan. Adapun yang terpancar adalah merupakan cerminan bagaimana hati kita dan bagaimana kita menunjukkan ketaatan dan firman itu jadi penolong bagi orang lain. Maka tuliskanlah, maka katakanlah apa isi surat yang dapat dibaca lewat perbuatan dan perkataan kita. Amin. Terima kasih Tuhan atas firman yang telah mengingatkan kami. Amin.